Di loke nos a komprondé ta e investigashon a wòrdu será, e investigashon ta kla i e persona, e sospechosonan ku a wòrdu a wòrdu hayá sospechoso lo wòrdu persiguí pa Ministerio Públiko. Minister ta na altura di ken tur presis tabata envolví na final den ful e situashon aki, si tabata hendenan den ku tabata ambtenar di DVG òf si tabata kontraktant, si tabata hende ku tabata resortá bou e ministerio mes di minister. Bon, mi ta kere vacuna Kate por ta boso nan mes di 24 ora of oposicion a haci esaki hopi mas grandi di loke tawata ta. Mi ta corda tawata wordo publica cu nos ta papia di miyones di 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 florin cu lo a wordo malversa of a haya na un forma ilicito cu ta miles di vacuna, certificado di vacunanan lo a wordo bendi. Pero na final, segun m'a komprondé, no tabata trata ni di ménos ku 800 sertifikado ku lo a wòrdu bendí na un forma ilegal. I esei naturalmente a a kuminsá un investigashon ku a sali for di e melding ku a sali for di ministerio i DVG. No tabata trata ningun miembro ku lo a forma parti di nos birou, niun hende tabata riba nos payroll. Tabata kontraktantnan ku a wòrdu buská temporalmente pa yuda den e proseso di vakuna. Na final di dia nos a vakuná kasi 80.000 hende, ke men nos tabata mester èkstra personal pa yuda nos den esaki. I den e èkstra personal lamentablemente tabata tin algun hende ku a mal usá e outoridat i nan posishon pa hasi loke nan a hasi i despues ku e melding a wòrdu hasí pa Ministerio i DVG, un investigashon a tuma lugar i na final di dia, segun e informashon ku mi ta disponé di dje, ta tres sospechoso tabata tin i nan lo mester paga pa loke nan a hasi i nan lo wòrdu persiguí pa Ministerio Públiko. Ku minister ta na altura tabata tin un screening si ku a pasa prome ku a kis pa e kontraktannan aki bin traha na un situashon ku tabata tin mester di persona ori? Bon, mi ta kere den tur trabou tur hende ta hasta purba hasi nan due diligence, bo ta bo ta tene un solicitatiesgesprek, pero mi no ta kere si bo ta buska un persona pa traha 3 of 6 luna, bo lo por hasi un screening, un antecedentenonderzoek, un VDA-onderzoek, tur e tipo di onderzoek ku normalmente pa un funshon bo lo mester hasi. Ta persona ku a wòrdu buská temporalmente, DVG a hasi solicitatiesgesprek ku nan. Nos a pidi nan naturalmente nan bewijs van goed gedrag ora nan a kuminsá i niun tabata tin antecedente, ke men bo ta gaat ervan uit, bo ta sali for di punto di bista ku tur e persona ku bo ta bezig ta hire ta bai kumpli manera debe ser, pero lamentablemente esei no tabata kaso pa e tres persona aki i nan lo mester sufri òf wanta e konsekuensianan ku lo mester bin pa nan.